Campā āpattiyo āvikarūhi. Sādhu bhante, sādhu, sādhu. Mayhaṃ sambhū brāhmaṇavatthū kāyo āpattiyo pamodati. Mule paṭidesemi. Dasatha bhante tāpattiyo anupassāmi. Āyiteṃ bhante saṃvariyātha. Sādhu sādhu saṃvarissāmi, sādhu sādhu saṃvarissāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samayagani padīpo ca udakaṃ āsanena ca uposathassa etāni pubbakaraṇanti vuccati. ចឹងការបោសសម្អាតរោងឧបោសថ មកយាយបោសសម្អាតណា ការបោសសម្អាតរោងឧបោសថក៏បោសសម្អាតរួចហើយ បរិបូរណ៍ហើយ ជាងកិច្ចទី 1 ហើយការអុជប្រទីប ឥឡូវនេះដោយសារនៅមានពន្លឺព្រះសូរិយានៅឡើយ កិច្ចនៃការអុជប្រទីបមិនមានទេ ជាងក៏បរិបូរណ៍ហើយ ការតម្កល់ទឹកឆាន់និងទឹកប្រើប្រាស់ ទឹកឆាន់ក៏មានហើយ ទឹកប្រើប្រាស់ក៏មានទុយោដាក់នៅខាងក្រោយហើយ ជាងបរិបូរណ៍ហើយ មើលលើនៃការក្រាលអាសនៈនោះក៏ក្រាលរួចរាល់ហើយ ហើយទាំង 4 នេះឈ្មោះថា ទាំង 5 ហ្នឹងណា ទាំង 5 ឈ្មោះ 4 ឈ្មោះថាបុព្វករណៈនៃឧបោសថ ព្រោះត្រូវធ្វើមុនពេលដែលភិក្ខុសង្ឃប្រជុំគ្នា។ ឧបោសថោ ឲ្យសំទោស Chandapārisuddhi utukkhānaṃ bhikkhugaṇanā ca ovādo uposathassa etāni pubbakiccanti vuccati. ចឹងទីការនាំឆន្ទៈរបស់ភិក្ខុដែលគួរដល់ឆន្ទៈនោះមិនមានទេ ព្រោះភិក្ខុដែលមិនអាចមកកាន់រោងឧបោ មកកាន់ទីប្រជុំធ្វើឧបោសថនេះមិនមានទេ។ អនការនាំបរិសុទ្ធិនោះក៏មិនមានដែរ ព្រោះភិក្ខុដែលមិនអាចមកក៏មិនមានដែរ។ ការប្រាប់ ឆន្ទបរិសុទ្ធិ ការប្រាប់រដូវណា ការប្រាប់រដូវឥឡូវនេះគឺនៅក្នុងគឹមហរដូវណា នៅក្នុងគឹមហរដូវ ឧបោសថកន្លងទៅបានម៉ានហើយ យើងកំពុងតែពិសាកណា កំពុងដាច់ពិសាក ដាច់ពិសាក អញ្ចឹង ចែកអស់ 3 ហើយពិសាកអស់ 4 អញ្ចឹងកន្លងទៅ 4 ហើយណា កន្លងទៅ 4 កំពុងប្រព្រឹត្តទៅ 1 ហើយនៅសល់ 3 ណា ណា នៅសល់ឧបោសថ 3 ហើយឱវាទ ការឲ្យឱវាទដល់នាងភិក្ខុនីឥឡូវនេះមិនមានទេ ព្រោះភិក្ខុនីមិនមាន ទាំង 5 នេះឈ្មោះថាជាបុព្វកិច្ចនៃឧបោសថ ព្រោះគប្បីធ្វើមុនពេលសម្ដែងបាតិមោក្ខ។ Uposatho yāvatikā ca bhikkhū kammappattā sabhāgāpattiyo ca na vijjanti veghanīyā ca puggalā tasmiṃ na honti pattakalanti vuccati. ហើយអង្គនៃបត្តកាលៈនៃឧបោសថនោះគឺមាន 4 Uposatho ថ្ងៃឧបោសថ អញ្ចឹងថ្ងៃនេះបើដោយអំណាចថ្ងៃនោះគឺយើងថ្ងៃបណ្ដាថ្ងៃឧបោសថមានចតុរសី បណ្ណរសី និងសាមគ្គី ថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃបណ្ណរសីឧបោសថ ហើយបើអំណាចនៃអាការៈនោះគឺមាន ដោយអំណាចនៃបុគ្គលគឺមានសង្ឃ គណៈ ហើយដោយអំណាចនៃការកៈនោះមានសង្ឃ គណៈ និងបុគ្គល ថ្ងៃនេះគឺយើងសង្ឃ គេហៅថាសង្ឃឧបោសថ ដោយអំណាចនៃអាការៈ មានសុតទេស បរិសុទ្ធិ និងអធិដ្ឋាន ថ្ងៃនេះឧបោសថរបស់យើងគឺសុតទេស ហើយ yāvatikā ca bhikkhū kammappattā គឺភិក្ខុដែលគួរដល់កម្ម ដែលជាបកតត្តៈ 4 អង្គ 4 អង្គឡើងទៅ ដែលមិនត្រូវបានសង្ឃលើកវត្តណា ព្រោះការមិនឃើញអាបត្តិជាដើម នៅក្នុង នៅជាប់ហត្ថបាគ្នាក្នុងសីមាមួយ ហើយឥឡូវនេះយើងមានភិក្ខុសង្ឃច្រើនជាងនឹងហើយណា ខាងដើមនោះភ្លេចបន្តិចមិញគឺចំនួនភិក្ខុ កណាភ្លេចភិក្ខុគណនាណា មានបានរាប់បានណា ភិក្ខុថយទៅបន្តិចណា គឺចំនួនភិក្ខុក្នុងទីប្រជុំធ្វើឧបោសថនេះមានចំនួន 17 ព្រះអង្គកណា ហើយមកនេះវិញយើងមកដល់ វិជ្ជ សភាគាបាតណា សភាគាបាតគឺមិនមានទេ នៅភិក្ខុលោកសម្ដែងបាតរួចរាល់អស់ហើយ ហើយវជនីយបុគ្គល 21 មានទាំងភិក្ខុនីជាដើមដែលត្រូវធ្វើឲ្យនៅខាងក្រៅហត្ថបាសនោះ ក៏បានធ្វើរួចរាល់ហើយ ឥឡូវមិនមានភិក្ខុនីផង ហើយអ្នកផ្សេងទៀតមានកុហកអីជាដើមនោះក៏នៅខាងក្រៅហត្ថបាសអស់ហើយ ប្រកបព្រមដោយអង្គ 4 អញ្ចឹងខ្ញុំកណាសូមប្រាប់នៅអង្គនៃបត្តកាលៈទាំង 4 នេះមានប្រមាណប៉ុណ្ណឹង។ សូម សូមព្រះពីថេរៈបីបានសូត្របាទមកពីដើមតទៅ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ណា Pubbakaraṇa pubbakiccāni samāpetvā desitā paṭikassa samaggassa bhikkhusaṅghassa anumatiyā pātimokkhaṃ uddisituṃ ārādhanaṃ karoma. សាធុ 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 Suṇātu me bhante saṅgho ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya. Yadi saṅghassa pubbakiccaṃ parisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ parisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā patti so āvikareyya, santayāpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anusāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anusāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampayānusāvādassa hoti. Sampayānusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā paṇṇena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā. Āvikatā hissa phāsu hoti. Uṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ tatthāyasmanti pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nidānuddeso niṭṭhito. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ appaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyāpi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā corosi bālosi mūḷhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vāssa pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena matante jīvitāsayoti, iti cittamanocattasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyāñāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi, iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhāgayañceva taṃ adhikaraṇaṃ bhikkhu ca samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānāyampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā tesaṃ, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmanti pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭṭhi aññatra supinantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo viparena tena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthaggāhaṃ vā veṇḍaggāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo viparena tena cittena mātugāmaṃ tuṭṭholāhi vācāhi obhāseyya, yathā taṃ yuvā yuvatīmethunupasañhitāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo viparena tena cittena mātugāmassa santike attakāmapāricariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini pāricariyānaṃ yāmādissaṃ sīlavantaṃ kalyāṇaṃ dhammaṃ brahmacariyaṃ etena dhammena paricareyāti methunupasañhitena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthiyā vā purisamatim purisassa vā itthīmatim jāratanē vā antamaso taṅkhaṇikāyapi, saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhu anākūtiṃ kareyya, bhikkhu vā anabhineyyo vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā, tatridaṃ pamāṇaṃ, dīghaso Dvādasavidha sukhitavidhāya tiriyaṃ sattantarā bhikkhū abhinetabbā buddhadesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desitabbaṃ anārambhassa parakkamannassa. Ārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ parakkamane pamāṇaṃ vā atikkāmeyya saññāya kāyakutiṃ kareyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kariyamānena sasāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā buddhadesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desitabbaṃ anārambhassa parakkamannassa. Ārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ parakkamane mahallakaṃ vihāraṃ kareyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso āpattito amūlakena pārājikena dhammena anudhaṃseyya, appeva nāma naṃ imamha brahmacariyāya āhuveyyanti, tato aparena samaye samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso āpattito aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñci tisaṃlesamāttaṃ upādāya pārājikena dhammena anudhaṃseyya, appeva nāma naṃ imamha brahmacariyāya āhuveyyanti, tato aparena samaye samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti. Kocideso lesamātto aññabhāgiyañceva taṃ upādinno, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayahati, tattha so bhikkhu bhikkhuṃ evamassa vacanayo: māyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami, bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayahaṃ, athāsi sametāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho samodamāno āvippamādamāno ekuddeso phāsu viharatī ti. Evañca so bhikkhu bhikkhuṃ vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhuṃ yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañca samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissayyeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vakkavādikā, eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: māyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avacuttha, dhammavādī ceso bhikkhu, vinayavādī ceso bhikkhu, amhākañceso bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati, jānāti no bhāsati, amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhuṃ evamāsu vuccare: māyasmanto evaṃ avacuttha, na ceso bhikkhu dhammavādī, na ceso bhikkhu vinayavādī, māyasmantānampi saṅghabhedo rucatha, sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho samodamāno āvippamādamāno ekuddeso phāsu viharatī ti. Evañca te bhikkhū bhikkhuṃ vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ. Te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañca samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajeyyuṃ saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dubbacajātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamānaṃ attānaṃ āvacanayaṃ karoti: mā maṃ āyasmanto kiñci avacuttha, kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vāhaṃ pāyasmante kiñci vakkhāmi, kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā viramathāyasmanto mama vacanāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhuṃ evamassa vuccare: māyasmā attānaṃ āvacanayaṃ akāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadetassu, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena, evaṃ saṃvaddhā hi tassa bhagavato parisāya yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhuṃ vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhuṃ yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañca samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakasamācārā dissanti ca suyyanti ca, kulāni cāyasmā tutthāni dissanti ca suyyanti ca, pakkamantāyasmā imaṃ, so bhikkhu bhikkhuṃ evamassa vuccare: māyasmā āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakasamācārā dissanti ca suyyanti ca, kulāni cāyasmā tutthāni dissanti ca suyyanti ca, pakkamantāyasmā imaṃ mahāvāsaṃ allanti idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhuṃ vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: na ca bhikkhū chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū tādisī kāyapattiyā ekaccaṃ pabbājenti ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhuṃ evamassa vuccare: māyasmā evaṃ avaca, na ca bhikkhū chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino, āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakasamācārā dissanti ca suyyanti ca, kulāni cāyasmā tutthāni dissanti ca suyyanti ca, pakkamantāyasmā imaṃ mahāvāsaṃ allanti idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhuṃ vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhuṃ yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañca samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā nava. Paṭhamāpātikā cattāro yāvatatiyakkā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatehaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatehaṃ tena bhikkhunā ākāme parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamānatto bhikkhu yatthaseyyā. Vīsatikuṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abhetabbo ekenapi ūno vīsatikūṇo bhikkhusaṅgho, taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabhīto, te ca bhikkhū gārayhāyaṃ tattha sāmīcī. Uddiṭṭhā tatthāyasmanti pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādisesoddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā desaṃ āgacchantī. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāyaraho padacchannāsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, idamenaṃ saddheyyavacasā upāsakā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu pattiyānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo. Ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana padacchannā āsanaṃ nālaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ padacchannāsanaṃ hoti mātugāmaṃ alaṅkammaniyaṃ, nālaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ tuṭṭhollāhi vācāhi bhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāyaro padacchannāsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, idamenaṃ saddheyyavacasā upāsakā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu pattiyānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo. Ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā tatthāyasmanti pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā. Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatoddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā desaṃ āgacchantī. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubhayatasmiṃ kaṭhine dasāhaparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubhayatasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubhayatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ, no cassa paripūri māsaparamāṃ tena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ, ūnassa paripūreyya, satiyā paccāseyya, tato ce uttariṃ nikkhipeyya, satiyāpi paccāseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā, vijjatāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu natthicīvaro vāyaṃ tattha samayo. Tañce aññātikaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ, tañce aññātiko gahapati vā gahapatānī bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavāreyya santaruttaraparamaṃ, tena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato ce uttariṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātikassa gahapatisya vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ maṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pavārito upasaṅkamitvā cīvarī vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti, kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātikānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanāni upakkhaṭāni honti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pavārito upasaṅkamitvā cīvarī vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha, ubho vasante ekenāti, kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ābhetaṃ paṭiggaṇhātu, āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vicāyanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappeyyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato koci veyyāvaccakaroti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpitvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddisi, saññato so mayā upasaṅkamatu, āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessatīti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvittikkhattuṃ codetabbo sāretabbo, attho me āvuso cīvarenāti. Dvittikkhattuṃ codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, iccedaṃ kusalaṃ. No ce abhinipphādeyya, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Tuṇhībhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, iccedaṃ kusalaṃ. No ce abhinipphādeyya, tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, nissaggiyā pācittiyā. No ce abhinipphādeyya, yadassa cīvaracetāpanaṃ ābhetaṃ, tattha sāmaṃ vā gantabbaṃ, dūto vā pāhetabbo: Yaṃ kho tumhe āvuso āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahīnantaṃ, tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhoti, yuñjantāyasmanto sakaṃ mā vo sakaṃ vinassāti, ayaṃ tattha sāmīci. Kaṭhinavaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā nisīdanasanthataṃ kārayamānena pamāṇikā dve bhāgā suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ odātañca ādātabba tatiyaṃ odātañca catutthaṃ gocariyānaṃ. Anādā ce bhikkhu dve bhāge suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā nisīdanaṃ santhataṃ kārāpetvā, navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā chabbasāni dhāretabbaṃ, orena ce channaṃ vasānaṃ taṃ santhataṃ vissajjetvā vā avisajjetvā vā aññaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, aññatra bhikkhusammutiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasanthataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasanthatassa sāmanto sukiccavedatti ādātabba dubbaṇṇakaraṇāya. Anādā ce bhikkhu purāṇasanthatassa sāmanto sukiccavedatti navaṃ nisīdanasanthataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva addhānamakappati pannassa eḷakalomāni uppajjeyyuṃ, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni, paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ sahatthā haritabbāni asante hārake. Tato ce uttariṃ hareyya asante hārake, tato ce uttariṃ asantepi hārake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā, yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā eḷakalomāni dhovāpeyya vā rayāpeyya vā vijaṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jāturupariyattaṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā upanītaṃ vā sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu kāyavikkayaṃ samāpajjeyya, nānappakārakaṃ kāyavikkayaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasāhaparamaṃ antarikacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabaṇḍanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhupurisāya pattapariyaṃ nissajjitabbo. Yo ca tasā bhikkhu bhikkhu purisāya paṭipariyanto, so tassa bhikkhuno padātabbo. Ayaṃ te bhikkhu patto yāva dhāretabbo-ti. Ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāyanīyāni bhesajjāni, seyyathīdaṃ: sappi navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ, tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitha, taṃ atikkāmeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhānanto bhikkhunā vassikasāṭikaṃ cīvaraṃ pariyesitabbaṃ. Addhamāso seso gimhānanti katvā nivāsetabbaṃ. Orena ce māso seso gimhānanti katvā vassikasāṭikaṃ pariyeseyya, orenaddhamāso seso gimhānanti bhikkhunā katvā nivāseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ kupito datvā kupito anattamano acchindeyya, acchindāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā tantavāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatānī vā cīvaraṃ vāyāpeyya. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito tantavāye upasaṅkamitvā cīvarabhikkappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati, āyatañca krodha vitthatañca pītañca suvītañca suppavāyitañca suvilekhitañca suvitacchitañca krodha, appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupadajjeyyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupadajjeyyāmāti anupadajjeyya, antamaso piṇḍapātamattampi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasāhānāgataṃ kattikapuṇṇamaṃ. Te māsikapuṇṇamaṃ bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamāne bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvāti yāva cīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tato ce evaraṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kittikapuṇṇamaṃ. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, seyyathā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vippavāsāya chārattaparamaṃ, tena bhikkhunā tena vippavasitabbaṃ, tena cīvarena vippavasitabbaṃ. Tato ce uttariṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammutiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ attano pariṇāmeyya, pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmanti pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiya-pācittiyā naṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampayānnamusāvāde pācittiyaṃ, omasavāde pācittiyaṃ, bhikkhupesuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ paṭiseṭṭhadhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttari dvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttari chappañcavācāhi dhammaṃ deseyya aññatra viññunā purisavigahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttari manussadhammaṃ āroceyya, bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa tuṭṭholaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammutiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaneyya vā khaṇāpeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapāṭipaññattāya pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake kheyyanike pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā saṅghikaṃ Saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ ajjhokāse sandaritvā vā santarāpetvā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya nāpucchaṃ vā gaccheyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ sandaritvā vā santarāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya nāpucchaṃ vā gaccheyya. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anupagiṇheyya seyyaṃ kappeyya yassa sambādho bhavissati so pakkamissatīti etadeva paccayaṃ karitvā nāññaṃ. Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā āhaccapātikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāva dvārakosā aggalaṭṭhapanāya ālokasandhiparikammāya dvitticchadanassa pariyāyaṃ apaharite ṭhitena adhiṭṭhātabbaṃ. Tato ca uttariṃ apaharite ṭhitena apaharitepi ṭhito adhiṭṭhaheyya tato pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ, jānaṃ sappāṇikaṃ uttikaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ, yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā āropeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu asammato. Asammato นะ Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyā ovadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sammato cepi atthaṅgate, sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate bhikkhuniyā ovadeyya, suriye bhikkhu, suriye atthaṅgate bhikkhuniyā ovadeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyasamayo. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyā ovadeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, gilānā hoti bhikkhunī, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya, āmisahetu bhikkhu bhikkhuniyā ovadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra samayā aññatra pārivattikā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sippeyya sippāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā purāṇa saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānapakaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, satthagamanīyo hoti maggo sāsaṅkasammato sampattibhayo, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṃ nāvaṃ abhirūheyya uddhaṃgamaniṃ vā adhogamaniṃ vā, adhogamaniṃ vā aññatra tiriyaṃ taraṇāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunī paripācitaṃ piṇḍapātaṃ paribhuñjeyya aññatra pubbe gihisamārambhā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā eko ekāyaraho, saddhiṃ eko ekāyaraho niseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko avasathapiṇḍo bhuñjitabbo tato ca uttariṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, gilānasamayo, cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, addhānagamanasamayo, nāvābhirūhanasamayo, mahāsamayo, samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, cīvaradānasamayo, gilānasamayo, cīvaradānasamayo, ayaṃ tattha samayo. Cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ, bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ poveheva mantheva abhihaṭṭhuṃ pavāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā dvattipattapūrā paṭiggahetabbā tato ca uttariṃ paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ. Dvattipattapuripattigahetvā tato nīharatvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu bhuttā vippavārito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhuṃ bhuttā vippavāritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti. Ayaṃ tattha jānaṃ āsādanāpekkho bhuttasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yāni kho pana tāni gilānānaṃ paṇītabhojanāni seyyathīdaṃ sappi navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu tathārūpesu bhikkhu evarūpāni agilāno attano paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra uddikadantapoṇā pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acelakassa vā paribbājikassa vā paribbājikāya vā sahatthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti tassa dāpetvā vā adāpetvā uyyojeyya, gacchāvuso na me tayā saddhiṃ kathā vā nissajjā vā phāsu hotīti. Ekakassa me kathā vā nissajjā vā phāsu hotīti. Etadeva paccayaṃ karitvānaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane koliyānupakhajja nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho paṭicchanne āsane nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho paṭicchanne nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimannito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā purebhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā kulesu cārattaṃ āpajjeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsacca pavāraṇā sāditā vā aññatra punappavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya tato ca uttariṃ sādiyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya pācittiyaṃ. Aññatra tathārūpapaccayā pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayuttena cīvarena senaṅgamanāya dvirattatirattaṃ tena bhikkhunā tena cīvarena vasitabbaṃ tato ce uttariṃ vaseyya pācittiyaṃ. Tañce bhikkhuṃ dvirattatirattaṃ ce bhikkhu senāya gamanāya vasamāno uyyodhikaṃ vā balaggaṃ vā senābyūhaṃ vā dīghadassanaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Acelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulīpatodake pācittiyaṃ. Udake hassadhamme pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Anātariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ Yo pana bhikkhu agilāno visippannāpekkho jotiṃ samādaheyya samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orenaḍḍhamāso seso gimhānaṃ nahāyeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo diyaḍḍho māso seso gimhānanti bhikkhunā vassānassa paṭhamo māso iccete aḍḍhateyyamāsā uṇhasamayo parillāhasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamanassamayo, vātavuṭṭhisamayo, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ duppaṇṇakaraṇaṃ annaṃ aññataraṃ duppaṇṇakaraṇaṃ aññataraṃ ādātabbā nīlaṃ vā kaṭṭhamaṃ vā kāḷasamaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ duppaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ duppaṇṇakaraṇānaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa ចឹង Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappitvā paccuddhāraṇaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdinaṃ vā sucīgaraṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanidheyya vā apanidhāpeyya vā antamaso hassāpekkhopi pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇṇaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yānaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakammāya ukkoṭeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa yānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yānaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya so ca puggalo anupasampanno te ca bhikkhū kārayīha idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yānaṃ theyyasaddhena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya, tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi yathā ye me antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhuṃ evamassa vacanīyo: mā yasmā evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ abbhācakahi, na hi sādhu bhagavato abbhagaṇaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya, na hi bhagavā anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhuṃ vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhuṃ yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañce samanubhāsiyāma taṃ paṭinissayyeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissayyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yānaṃ na tathāvādinā bhikkhunā akatānudhammena taṃ saddhiṃ appaṭinissaṭṭhena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sahāvāseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo sammaduttesopi ce evaṃ vadeyya, tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi yathā ye me antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. Evañca so sammadutteso bhikkhu evamassa vacanīyo: mā āvuso sammaduttesa evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ abbhācakahi, na hi sādhu bhagavato abbhagaṇaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā sammaduttesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so sammadutteso bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so sammadutteso bhikkhūhi evamassa vacanīyo: ajjatagge te āvuso sammaduttesa labhanti bhikkhūhi saddhiṃ satthā bhagavā. Ajjatagge te āvuso sammaduttesa labhantu na ceva so bhagavā satthā apadisitabbo, yampi caññe sammaduttesa labhanti bhikkhūhi saddhiṃ dvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ, sāpi te natthi carapire vinassāti. Yo pana bhikkhu yānaṃ na tathānāsitaṃ bhikkhunā sammaduttesaṃ upalāpeyya upaṭṭhāpeyya sambhuñjeyya vā sahāvāseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Sappāṇakavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi yāva na aññaṃ bhikkhuṃ byattaṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribhuñjitabbaṃ paripañhitabbaṃ. Ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe dassamāne evaṃ vadeyya: Khuddānukhuddakehi, kiṃ pana mehi khuddānukhuddakehi sikkhāpadehi uddiṭṭhehi yāvadeva kukkayāyavihesaṃ saṃvattantīti sikkhāpadāvivaṇṇake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne, anvaḍḍhamāsaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Idāneva jānāmi, yāneva, idāneva kho ayaṃ dāmi, ahaṃ jānāmi, ayampi karadhammo suttāgato suttapariyāpanno anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati tattha, Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnapubbam iminā bhikkhunā dvittikkhattuṃ pātimokkhe uddissamāne ko pana vādo bahiyyo, na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi. Tañca yathā, yañca tattha āpattiṃ āpanno tañca yathādhammo kāretabbo uddariñcassa moho āropitabbo tassa te āvuso alābhā tassa te dulladdhaṃ yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ atthiṅgatvā manasikarosīti idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kuppino anattamano pahāraṃ dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa talasattikaṃ kuppito anattamano talasattikaṃ uggireyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upadaheyya itissa muhuttampi aphāsu bhavissatīti etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassutiṃ tiṭṭheyya, taṃ sussāmīti, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sussāmīti etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchākheyanadhammaṃ āpajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanaṃ pakkameyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchākheyanadhammaṃ āpajjeyya pācittiyaṃ. Yathāsandhūtaṃ bhikkhū saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ attano, puggalassa pariṇāmeyya pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu rañño khattiyasamaddhābhisittassa anikkhantarājake anikkhitaratakke pubbe apaṭisaṃvihito indakhīlaṃ atikkāmeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā ajjhārāme vā ajjhāvasathe vā ajjhārāme vā, ajjhārāmā vā ajjhārāmā vā ajjhāvasathā vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā ajjhārāme vā ajjhāvasathe vā uggahetvā vā uggahāpetvā vā nikkhipitabbaṃ yassa bhavissati so harissatīti ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā accāyikā karaṇīyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kāriyamānena aṭṭhaṅgulapātakaṃ kāretabbaṃ sugataṅgulena aññatra hitthimāya ataniyā taṃ atikkāmeyya yato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonaddhaṃ kārāpeyya uddālanakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kariyamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso dve vidatthe sugatavidatthi tiriyaṃ tiriyañtiyadhaṃ dasā vidatthi taṃ atikkāmeyya yato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Kaṇḍupaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kariyamānena pamāṇikā kāretabbā tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso catasso vidatthi sugatavidatthi tiriyaṃ dve vidatthiyo taṃ atikkāmeyya yato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Vassikasādikaṃ pana bhikkhunā kariyamānena pamāṇikā kāretabbā tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso chavidatthi sugatavidatthi tiriyaṃ Adhyateyya, taṃ atikkāmeyya ucchedanaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sukatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā, chedanaṃ pācittiyaṃ. Tatridaṃ sukatacīvarappamāṇaṃ dīghaso nava vidatthiyo sukatavidatthiyā, atha tiriyaṃ cha vidatthiyo sukatavidatthiyā. Idaṃ sukatassa sukatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Uddhaṭṭhā kho āyasmanto, uddhaṭṭhā kho āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmanti pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā naṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā, tesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭhāya hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇhi, hatthato cīvaraṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthapāṭigahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappā, yaṃ paṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti, tatra ce bhikkhunī vosāsamānurūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasādetabbā, apasakka tāva bhagini yāva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno nappaṭibhāseyya taṃ bhikkhunaṃ apasādetuṃ, apasakka tāva bhagini yāva bhikkhū bhuñjantīti. Paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjimhā asappā, yaṃ paṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sikkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sikkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthapāṭigahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappā, yaṃ paṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni saṃsaṅghasammatāni sappaṭibhayāni, tathārūpesu senāsanesu viharanto, yo pana bhikkhu tathārūpesu bhikkhusenāsanesu viharanto ākaṅkhamāno pubbe apaṭisaṃviditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sahatthapāṭigahetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappā, yaṃ paṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Uddhaṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmanti pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyā naṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto sikkhīyā dhammā, tesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhaṭṭacakkhu susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhaṭṭacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalavaggo paṭhamo. Na ujjagghikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ujjagghikavaggo dutiyo. Na khambhakato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭikāya antaraghare gamissāmīti Saṅghā karaṇīyā nipalladhikāya antaraghare nisīdi sāmīci saṅghā karaṇīyā 26 Sakkiccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggaṇhī sāmīci saṅghā karaṇīyā. Sakkiccaṃ piṇḍapātaṃ, pattasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggaṇhī sāmīci saṅghā karaṇīyā. Samasopakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggaṇhī sāmīci saṅghā karaṇīyā. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggaṇhī sāmīci saṅghā karaṇīyā. Sapadānaṃ, khaṅkatavaggo tatiyo. Sakkiccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjī sāmīci saṅghā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ bhuñjī sāmīci saṅghā karaṇīyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjī sāmīci saṅghā karaṇīyā. Samasopakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjī sāmīci saṅghā karaṇīyā. Nathopakato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjī sāmīci saṅghā karaṇīyā. Nasopaṃ vā byañjanaṃ vā odanena agilāno paṭicchādī sāmīti bhiyyo kamyataṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyā. Nasopaṃ vā byañjanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjī sāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasaññapariyāsaṃ pattaṃ olokī sāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ kabaḷaṃ garissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalavaggo, parimaṇḍaṃ ālopaṃ garissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkiccavaggo catuttho. Na anāhaṭe kabaḷe mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakabaḷena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillehakaṃ, na hatthanaṭṭhūnakaṃ, na hattanaṭṭhūnakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na satthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Kabaḷavaggo pañcamo. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pattanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oṭṭhanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasaṭṭhakaṃ pattadhovanaṃ antaragharaṃ chaḍḍessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na chattapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na daṇḍapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvudha ហើយ Suruvaggo chaṭṭho. Na pādukāruḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na upāhanāruḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na upathena gacchanto, na yānagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sayanagassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya antaraghare, na pallatthikāya nisannassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na veṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na chamāyaṃ āsane nisīditvā ucce āsane nisannassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na nīce āsane nisīditvā āsane nisannassa, ucce āsane nisannassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ṭhito agilāno, na ṭhito nisannassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na upathena gacchanto pathena gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ṭhito agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na harite Agilāno uccāraṃ vā bhāsaṃ vā karissāmīti sekkhā karaṇīyā. Na udake agilāno uccāraṃ vā bhāsaṃ vā khelaṃ vā karissāmīti sekkhā karaṇīyā. Pādukavaggo sattamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sekkhiyā dhammā. Tatthāyasmanti pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasammathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ sammathāya vūpasamāya sammukhāvinayo tātabbo, sativinayo tātabbo, amūḷhavinayo tātabbo, patiññāya kāretabbaṃ, ye bhuyyasikā tassa pāpiyyasikāti na vattharakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto satta adhikaraṇasammathā dhammā. Tatthāyasmanti pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Adhikaraṇasammathā niṭṭhitā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto nidānaṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā 13 saṅghādisesā dhammā, uddiṭṭhā dve aniyyatā dhammā, uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā dvenivutti pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā cattāro paridesanīyā dhammā, uddiṭṭhā sekkhiyā dhammā, uddiṭṭhā satta adhikaraṇasammathā dhammā. Ettakaṃ tassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāvannaṃ anvaddamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. Vitthāruddeso bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. មកទោសក៏ភ្លេចលំដាប់ច្រឡំគ្នាពេញ មិនទាន់បានលំដាប់ស្ទាត់ច្រឡំវគ្គខ្លះ Hontu ñātakānaṃ puññaṃ nibbānassa paccayo hotu. Mama puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ dīye me, te sabbe me samaṃ puññabhāgaṃ labhantu. Sādhu, sādhu, sādhu. ថ្វាយបង្គំព្រះថេរៈ វិញ ត្រឡប់ទៅវត្តវិញហើយព្រះថេរៈ។